Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha lapho ngoKabelo Dlamini, iKaizer Chiefs kuthiwa ishota kancinci into yokubana ke imfumane uKabelo Dlamini. Nizawukhumbula ke into yokubana ke uKabelo Dlamini umfana omdala imeko yakhe neOrlando Pirates ayide ibe nesihlahla. uKabelo Dlamini nawe yatsho umfana omdala uthi udinga ngoku i-game time, ujonge into yokubana ke ngoku kule season izawuqala into yakhe izawuthini na malunga naye neOrlando Pirates. Kuvaka into yokubana ke umqeqeshi weqela leOrlando Pirates ekusingathi uKabelo Dlamini kunye ke noMabasa ayingobantu bakwiplans zakhe. iKaizer Chiefs kuva into yokubana ke yona kudala ke ijongile imeko le kaKabelo Dlamini imjikeleza imvela ngapha nangapha, kangangokuba nefemeli kaKabelo Dlamini kuthiwa ke inolwazi lale nto yokubana ke iKaizer Chiefs ifuna uKabelo Dlamini, notata kaKabelo Dlamini unolwazi kangangokuba kuthiwa uyifene enkulu yeKaizer Chiefs ke uyise kaKabelo Dlamini. Naye uKabelo Dlamini xa ebuzwa nawe yatsho uthi ewe ikhona into enjalo, iKaizer Chiefs yamchwechwela ipha napha emveni kwakhe, kodwa kwangoku usaxhomekeke pha kwiOrlando Pirates, useyiplayer yeOrlando Pirates, ayikamkhululi iOrlando Pirates, kodwa kubonakala ingathi ke yena noMabasa umqeqeshi Orlando Pirates ekusengathi abekho kwiplans zakhe. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke uThabiso Monyane kunye ke nale ndodanyana yakwaMako kwenzeke kanje nakubo, kwacaba ke phaya ke kubaqeqeshi Orlando Pirates akekho ke on-plans ngabo, ya-end up Orlando Pirates ke ibadedele basapha kwiqela leKaizer Chiefs. Abantu abanintsi ke mphulaphula ke bayathandaza apha kuma-social media becela besithi ke if uKabelo Dlamini kunye ke noMabasa iPirates yabakhulula ekusingathi ngeyibasa kwiKaizer Chiefs, ngoba umgangatho wabo abakuwo ufaneleke into yokubana badlale kwenye yee-big teams ezilapha eMzantsi Afrika efana neKaizer Chiefs, kwenze into yokubana babonakale, kube lula ukubonakala kwabo xa beperforma, kube lula ke ukubonakala nakwezinye izinto, ngoba xa benothatha basuka iitimu ezincinci kwawukhalaza kulibaleke ngabo, bathi ke abayazi ibhola ngayiPirates ka ibadedela iKaizer Chiefs ngabamkela ibathatha. Okubalulekile ke baphulaphula ke iKaizer Chiefs ke isemveni kwakhe kakhulu uKabelo Dlamini, njengoba sinichazela into yokubana nefemeli kaKabelo Dlamini iyayivuma into yokubana ke iKaizer Chiefs yona ifuna uKabelo Dlamini, kwaye notata akhe uyifan enkulu yeKaizer Chiefs. noKabelo Dlamini ubuqu umfana omdala uyavuma into yokubana ke iKaizer Chiefs isemveni kwakhe kakhulu. NekaMabasa ke into abaphulaphula ke kuthiwa naye iKaizer Chiefs iyamqonqoza, kudala ke siyishumayela ke ekaMabasa into sesawujonga kwiOrlando Pirates into yokubana ke yona ithini na ngaba badlali. Njalo ke mphulaphule ningake ningene ke nitsho into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.